Рагзамантӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕххы къорийы ахӕм адӕмтӕ нӕй, кӕфтыты аивад кӕмӕн ма уа, ӕмӕ алы кафтӕн дӕр ис йӕхи взаг, йӕхи арф мидис, йӕхи хъуыдытӕ. Йер афтӕ ирон адӕммӕ дӕр ис рагон кӕфтытӕ, сӕ сӕйрагдӕр у симд. Абайты Васо куыд раиртӕста, уымӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг ныхас симд нысан кӕны рагон ирайнаг ӕвзагӕй сакралон кафт. Раздӕры заманы алы ирон бинонты фӕсивӕд ӕнӕмӕнг хъуамӕ ахуыр кодтаиккой сӕхи кафыныл. Уымӕн ӕмӕ кафты руаджы ӕгъдау-иу базыдтой. Ӕрмӕст кафты руаджы нӕ, фӕлӕ уыимӕ. Йӕ ӕрыгон фӕсивӕд, цӕмӕй се гъдау ма сӕтта, хицӕн бынӕттӕ сын уыди, зӕгъӕм, чызджыты хъазӕн фӕз, кӕннод та лӕппутӕн зилахар, нӕ? Ӕмӕ-иу цӕмӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кодтой кафынмӕ? Уымӕн ӕмӕ усгуры кар-иу кармӕ-иу куы бацыдысты чызджытӕ дӕр ӕмӕ лӕппутӕ дӕр, Уӕд-иу бӕрӕгбӕтты ӕмӕ чындзӕхсӕвты хъазты рӕстӕджы базонгӕ сты кӕрӕдзиимӕ. Чегърейы руаджы ӕмӕ уыцы гъдауы руаджы. Раздӕр не ппӕт кӕмтты мидӕг уыдис иу хъазты фӕз, зӕгъгӕ. Мӕ изӕрыгон рацыдысты фӕсивӕд уырдӕм, мӕ-иу кафыдысты. Мӕ-иу уӕддӕр куы райсӕм, уӕддӕр-иу уарзӕттӕ кӕм фембӕлдысты, ӕрмӕстдӕр симды кафты. Мӕ-иу лӕппу бацыди, цухъайы дыстӕ-иу ӕруагъта ӕмӕ-иу ӕй рахуыдта, йӕ сӕрӕй-иу афтӕ акуывта ӕмӕ-иу рахуыдта йӕ уарзоны. Симд кафгӕйӕ лӕппумӕ чызг кӕрӕдзиуыл иуӕй бацин кодтой, иннӕмӕй та сын фадат уыди мӕ кӕрӕдзийӕн сӕ уарзондзинад бамбарын кӕной. Ӕмӕ бирӕтӕй фехъуыстон, раджы, дам, лӕппу-иу чызгӕн бамбарын кодта ӕргомӕй, афтӕ мӕ, афтӕ мӕ фӕрсгӕ дӕр ӕй бакодта, минӕвӕртты ӕрбарвитон, зӕгъгӕ, ӕви куыд. Уыдис ӕм дыууӕ къухмӕрзӕны, нӕ удхӕцъил, афтӕ зӕгъӕн дӕр и. Уӕд иуӕй радта сусӕгӕй лӕппумӕ, ома уый у уыцы мидиссаг хъуыддаг ӕмӕ ома минӕвӕрттӕ ӕрвитӕн исӕгӕ, сразы у афтӕ. Мӕ уӕд бацыди мӕ загъта, йӕ хистӕртӕм куыд уӕндыди, фӕлӕ уыдис ахӕм Схаг лӕппутӕ мӕн-иу йӕ мадӕн загътой, мад та уже хӕдзары хицау. Мӕ уӕд сцӕттӕ кодтой минӕвӕрттӕ, мӕ чызджы хӕдзармӕ афтӕ арӕзтой. Мӕ-иу кастысты сӕм адӕм дӕр, ӕмӕ-иу бӕрӕг уыди уарзӕттӕ сты. Мӕ-иу кӕмдӕр мидбылхудт кӕрӕдзимӕ бакодтой. Ӕмӕ уый цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕмӕ йӕ йӕ удыхъӕдӕй афтӕ лӕвӕрдта, мӕ йӕ цӕстытӕ дӕр, йе рфгуытӕ дӕр хиодон хиуыл дзурӕг уыдысты сӕ уарзондзинады тыххӕй. Кафгӕйӕ адӕймагӕн уайтагъддӕр рабӕрӕг вӕййы йӕ уд, йӕ зӕрдӕ, йӕ химбарынад. Ӕмӕ симд у уӕздан кафт. Уый иу. Иннӕмӕй та пайдахӕссӕг. Уымӕн ӕмӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ кӕрӕдзи амонд ссардтой. Бирӕтӕй фехъуыстон, мӕнӕ симд кафгӕйӕ кӕрӕдзийӕн бамбарын кодтой сӕ фӕнд. Симд у алы хуызы. Йӕ рагон симд, ногъайы симд, тымбыл симд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг рагзамантӕй цыдӕр ивддзинӕдтӕ дӕр ӕрцыд. Фӕлӕ бӕлвырд дары, ӕмӕ симдӕн йӕ арф мидис у цӕуӕггаджы ӕгъдӕуттӕ вдисы ӕмӕ дуне сфӕлдысты ӕгъдӕуттӕ. Ӕппӕты фыццаг. Мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы рагон ӕмбисонд. Бирӕтӕ йӕ зонынц, ӕнӕмӕнг симды куы бацӕуай, уӕд дзы симд хъӕуы. Йӕ ныр уыцы ӕмбисонды кой куы кӕнӕм, уӕд уыцы ӕмбисонд амоны, зӕгъгӕ, хъуыддаг куы райдайай, уӕд ӕй ӕрдӕгыл уадзӕн нӕй, уӕд хъуамӕ йӕ кӕрӕй-кӕронмӕ ӕххӕст кӕнай. Раздӕр симд куы кафыдысты, уӕд-иу кафтӕ йеддӕмӕ заргӕ дӕр ма кодтой. Нӕлгоймӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ хицӕнӕй, лӕппутӕ, чызджытӕ. Лӕппутӕй иу уыди Ӕмӕ уый ӕрзарыд, иннӕтӕ та йын хъырнгӕ бакодтой. Сылгоймӕгтӕм дӕр афтӕ. Нӕлгоймӕгтӕ чи сты, уыдон зарыдысты махӕн нӕ хистӕр Уырызмӕг у. Сылгоймӕгтӕ та зарыдысты махӕн не фсин Сатана у. Йӕ нысаныл куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд ӕппӕты фыццаг зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ Нарт Ирон адӕммӕ уыдысты куыд сӕ рагфыдӕлтӕ, афтӕ. Ӕмӕ сӕ сӕ кой куы кодтой, симд кафгӕйӕ, куы сӕ ӕрымысыдысты, уӕд раст сӕхӕдӕг цыма уыцы рӕстӕджы архайджытӕ уыдысты, афтӕ сӕхи дардтой. Лӕгтӕ мӕнӕ Уырызмӕг йӕхи куыд дардта, къуырыхон лӕг, Адӕмы хсӕн нымад, уӕздан, ӕнӕуӕлдай митӕ. Сылгоймӕгтӕ Сатанайы фӕзмыдтой, рӕдауы фсин, зӕрдӕхӕлар. Кӕстӕртӕ та Ацӕмӕзы кой кодтой, уымӕн ӕмӕ Ацӕмӕз уыди усгур лӕппу. Ӕмӕ уыдон дӕр хъазтмӕ куы цыдысты, уӕд алчидӕр хъуыды кодта, зӕгъгӕ, чи зоны ӕмӕ мын ацы хатт Хуыцау баххуыс кӕна ӕмӕ мӕ амонд ссарон. Мӕ кӕд Уырызмӕджы кой скодтам, Сатанайы кой скодтам, Ацӕмӕзы, уӕд уыцы чегъре дӕр уыдаид Нартӕй. Ӕмӕ уыцы лӕдзӕгмӕ гӕсгӕ уый уыдаид Уӕрхӕг. Уымӕн ӕмӕ мах ӕй зонӕм, Уӕрхӕг уыди Нартӕн сӕ хистӕр. Фӕзынди тынг раджы ацы кафт. Иннӕ кӕфтытӕй уӕлдай ӕрмӕстдӕр Симд кафгӕйӕ лӕппу мӕ чызг кӕрӕдзи цӕнгтыл фӕхӕцынц. Ӕмӕ кӕд Сатана ӕмӕ Уырызмӕджы кой кӕнӕм, уӕд уыдон хомӕ фсымӕр нӕ уыдысты. Ӕмӕ уӕд зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕппӕты фыццаг дуне куы фӕзынди, уӕд уыцы рӕстӕг чызг ӕмӕ лӕппу иу уыдысты. Ӕмӕ йӕ ныр арв нӕрын куы райдыдта, ӕмӕ ног уавӕр йӕхи куы равдыста, уӕд уыцы ног уавӕрмӕ гӕсгӕ чызг ӕмӕ лӕппу кӕрӕдзи рахицӕн сты. Стӕй уӕд дарддӕр сӕ амонд агургӕйӕ хъуамӕ се мкъай ссардтаиккой ӕмӕ уый симды мидӕг. Рагзамантӕй симд кафыдысты ӕнӕхъӕн комы фӕсивӕд. Уымӕн ӕмӕ уый уыд арӕхдӕр Лӕгты дзуары къуырийы рӕстӕджы. Ӕмӕ алы кувӕндоны раз дӕр уыди Зилахары быдыр кафыны фӕз. Ӕмӕ адӕм быдырты-иу цӕмӕ кафыдысты, уымӕн ӕмӕ ӕрдзимӕ дӕр ӕнгомдӕр уыдысты. Стӕй мӕнӕ симды нывӕфтыдтӕ цы амонынц, ома, куыдӕй загътон, афтӕ цӕуӕггаджы гъдау, стӕй дуне сфӕлдисыны ӕгъдау, уый ӕрдзимӕ ӕнгомдӕр куы вдисай, уӕд йӕ мидис дӕр арфдӕр бахъары адӕммӕ. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма симд кафыдысты нӕуӕгбонты рӕстӕг, стӕй хурхӕтӕнты рӕстӕг. Арты алыварс-иу зилдух кодтой мӕ-иу симд кафыдысты. Цӕмӕ гӕсгӕ? Цӕмӕй адӕм дӕр ссыгъдӕг уой ӕмӕ хурӕн дӕр баххуыс кӕной йӕ тыхы бацӕуын. Симд ӕрмӕст кафт нӕу, фӕлӕ уый куывд дӕр у. Куывд. Тымбыл у мигъ, лӕдзӕг у арвырттывд. Чегъре иуӕй уӕрхӕг у, иннӕмӕй та Уацилла. Дала у арвы нӕрын. Бу-бу-бу. Къӕрцгӕнӕнтӕ уый та арвырттывд. Уадындз уый у дымгӕ, ноджы Симд у цоппаимӕ баст. Уый та Уациллайы кафт у. Фӕлӕ Уациллайы кафт уӕд ын кувын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ у давӕг, адӕм дзы тарстысты. Ӕнӕмӕнг симд ӕгъдауы скъола дӕр у. Ӕмӕ нырмӕ дӕр ма симд ӕнӕмӕнг зӕрдиагӕй фӕкафынц, фӕлӕ мӕ тынг фӕндыдаид ӕмӕ йӕ рагон ӕгъдау ивддзинӕдтӕ куы нӕ ййафид, фӕлӕ хъӕддыхдӕр куыд фӕуид, ӕмӕ йӕ нӕ ӕрыгон фӕсивӕд дӕр зӕрдиагӕй ӕмӕ рӕстӕй куыд кафой. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнцон кафт нӕу уый. Симд уый у нӕ адӕмон кафт, нӕ? Ӕмӕ зын та цӕмӕй у? Йӕ характер нӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ бирӕ къордтӕ фӕкафынц афтӕ, йӕ нывтӕм гӕсгӕ нӕ, схемӕ уырыссагау ӕй куы зӕгъон, афтӕ. Фӕлӕ ма йын ис уымӕн йӕ удыхъӕд. Мӕ уыцы удӕй йӕ куы нӕ дӕттай дӕхи удыхъӕдӕй, мӕ йӕ кӕимӕ кафыс, уымӕн ӕй куы нӕ дзурай сусӕгӕй, уӕд уый син нӕ хуины. Йе рцӕуы нӕ син, мӕм гыццыл мидбылхудгӕ, ӕндӕр ӕркӕс-ма. Афтӕ йӕм тызмӕг цӕстӕй куы кӕсай, уӕд чи мбары, залы уӕлдайдӕр нӕ кӕсынц, чи нӕм ӕрбацӕуы нӕ кафтуарзджытӕ. Уӕд зӕгъдзысты, уӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕм цыдӕр мӕсты у, йӕ чызгмӕ афтӕ цӕмӕй тызмӕгӕй кӕсы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый раст нӕу. Ӕрхӕцыдтӕ чызгыл, симды бацыд, там дзы симын хъӕуы, нӕ? Уӕд хъуамӕ уыцы характерыл цӕуай. Уӕд иу бон куы уыди, уӕд Нарты гуыппырсартӕ Уырызмӕгӕй фӕстӕмӕ Сау хохы сӕрмӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ уым симд сарӕзтой. Симгӕ та афтӕ кодтой, ӕмӕ хӕхтӕ згъӕлыдысты. Сау хъӕды бӕлӕстӕ фӕстытӕ кодтой, зӕхх сӕ быны лӕпп-лӕпп кодта. Герман ахӕм къухтӕ куы сӕвӕрӕм, уӕд уыдон та фаты хуызӕн вот, ахӕмтӕ. Уыдон сты воинственный, ахӕм хӕстон ӕвӕрд къухтӕ. Мӕ уырдыгӕй исты Германы уыдӕттӕ цӕргӕсы фӕзмынӕн. Къахфындзтӕ цӕргӕсы слӕуу, мӕ лӕппу дӕр афтӕ куы слӕууы, уӕд уый у цӕргӕсы фӕзмӕн. Уӕдӕ раздӕр хоххӕхбӕсты цардысты ӕмӕ къӕйдурты хсӕн, мӕ дуртыл дӕр кафстӕм. Уӕлдай цымыдисаг та у нӕртон симд. Нӕртон симд. Йӕ кой ӕнӕмӕнг Нарты кадджыты дӕр и, йӕ ном дӕр Нартимӕ баст у, мӕ ма йӕ зарӕг дӕр бахъахъхъӕдтам ӕмӕ йӕ зарӕг дӕр уын бацамонон. Ӕрсимут-ма тымбыл симдӕй, тымбыл симдӕй, ӕнгом симдӕй. Къӕхтӕй рӕуӕг, уӕнгтӕй сабыр, уӕнгтӕй сабыр, къӕхтӕй рӕуӕг. Махӕн нӕ хистӕр Уырызмӕг у, махӕн нӕ кӕстӕр Ацӕмӕз у. Ӕрсимут-ма тымбыл симдӕй, тымбыл симдӕй, къӕрцц-къӕрцц симдӕй. Уыцы зарӕг ма баззад махӕн нӕ аивады ӕмӕ нӕртон симд чи фӕкафы, уыдон ӕнӕмӕнгдӕр фӕзарынц ацы зарӕг. Уыцы симд уыди дыууӕуӕладзыгон ӕмӕ ӕртӕуӕладзыгон. Ӕртӕуӕладзыгон симд нысан кодта ӕртӕ дунейы. Уӕларв, зӕхх ӕмӕ дӕлдзӕхмӕ уыцы ӕртӕ дунейы иугонд. Нӕртон симдӕн йӕ сӕйраг хай хуины ӕддӕгуӕлӕ кафт. Мӕнӕ кӕрӕдзи уӕхстыл куы слӕууынц кафджытӕ, уый. Ӕмӕ ма уыцы кафты кой кодтой, мӕнӕ Турчы хӕсты чи уыди, уыдон. Уырыссӕгтӕ фыстой сӕ мысинӕгты. Цымыдисаг, дам, нӕм каст ирон ӕфсӕддонтӕ. Алы тохы размӕ, дам-иу амбырд сты, кӕрӕдзийы уӕхчыты-иу алӕууыдысты, мӕ, дам-иу зарджытимӕ мӕ куывтимӕ нӕртон симд кафын-иу райдыдтой. Мӕ, дам-иу ӕй мах не мбӕрстам, цы нысан кӕны, уый. Мӕ сӕ дзуапп уыди, ома уый у фыццаджыдӕр куывды нысан, Хуыцаумӕ-иу кувгӕ кодтой мӕ сӕ тох дӕр фӕрӕстмӕ уа, ӕмӕ цӕмӕй хӕсты быдырӕй дӕр уӕлахизӕй сыздӕхой. Ӕр уыцы кафтмӕ Турчы хӕсты рӕстӕджы дӕр кафыдысты не мзӕххонтӕ. Симд чи нӕ кафыд, ахӕмтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ сӕ амонд ссардтой симд кафгӕйӕ. Уый у. Иннӕтӕ симдмӕ куы бацӕуай, уӕд дзы уӕлдай митӕ кӕнӕн нӕй. Симд ирон ӕгъдауы ахсджиаг бынат кӕй ахсы, уый бӕрӕг у Нарты кадджыты цы арӕх фембӕлӕн ис симдимӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр ивддзинӕдтӕ рцӕуы бӕрӕгбоны мидӕг, ӕгъдауы мидӕг, ӕнӕмӕнг сӕ кӕрон у симд. Симд у ӕмткӕй нӕ фыдӕлты фарн ӕвдисӕн, нӕ рагфыдӕлты зонынады миниуджытӕ ӕвдисӕн ӕмӕ не гъдау ӕвдисӕн. Хъуамӕ кафӕгӕн куы слӕууа йӕ къахкъултыл, уӕд хъуамӕ йӕ риу йӕ разӕй цӕуа. Уӕхсчытӕ гыццыл фӕстӕмӕ, риу та размӕ. Бӕрӕг у уый, мӕ мӕнӕ афтид кафты нӕ куы рацӕуынц нӕ, уӕд ӕз куы акӕсын нӕ, уӕд ӕз дардмӕ иу километрмӕ мӕ цӕст кӕд уыны, уӕд ӕз ӕй базондзынӕн, уартӕ кафӕг ӕрбацӕуы ӕви нӕ. Ӕнӕниздзинадӕй кафынӕй хуыздӕр нӕй, уый у хъӕлдзигдзинад, рӕсугъддзинад. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ бирӕ спортимӕ, ӕз спортӕй дӕр бирӕ цыдтӕн спортмӕ дӕр, уырдыгӕй ӕрбацыдтӕн кафтмӕ дӕр, ӕмӕ йыл йӕ тыхдзинӕдтӕ ам фылдӕр сты. Мӕ уӕм ӕз дзурын уе ппӕтмӕ дӕр, кафынмӕ цӕут, Цыфӕнды астӕуыл куы цӕрын, 100 азмӕ, 100 азмӕ фӕцӕрдзыстут, ӕз уын зӕгъын. Ӕз дӕр мӕхи ӕрцӕттӕ кодтон Оскарӕн цӕрынмӕ. Цӕг иунӕгӕй нӕ, иумӕ не ппӕт дӕр.